Saa sya vilingi wa maũvoo. Wakyumwa wa matukũ 29 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nyie ndinaavangĩthya mbũlĩli. Ĩndĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩ ũneeni wa ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua. Kenya Kwanza kũthingĩlĩla Gachagua aendeesye ũteti wa kũaany'a mbaĩ. Ngavana Wavinya Ndeti kũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũvatha Ũkamba kĩ-maendeeo. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtũkũelesya ũndũ silikalĩ yĩũtũla mũtĩ ateti ana kwa kũvangĩthya maandamano. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua no avũthĩsye ndeto sya kana nũnavangĩthĩtye mbũlĩli kwananga malĩ ya mwene nthĩ maandamanonĩ ma matukũ 25 mwei ũũ, aiweta kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩte ũkũlw'a ĩũlũ wa wanangĩko ũũ. Aineenea kanisanĩ wa ACK Nyahururu nĩwasya kana President Ruto nũnetie kĩkalo kya ũsesei kũvangĩthya ũndũ wa kũnyamaasya atandĩthya na andamani kethĩwa ve maandamano angĩ makatwaĩĩw'a. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Pigi na nasema, kama Ruto angekuwa Kamau ama Njoroge, hakuna one term. We mheshimiwa, huyu Kamau na Njoroge ndiye alichagua Ruto? Ni yeye. Onanĩa kanisanĩ wa ACK kũya Nyahururu, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvũthĩĩsye ndeto sya amwe ma atongoi ma serikali kana nĩwe ũnaĩ ĩtina wa ithokoo ila inakoseiwe nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩ wikinĩ ũũ ya ũlilikana amũika ala maisye mathayũ mwakanĩ mũthelu moolena na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Rigathi oweta maviasala ala manatũliwe kũng'ewa na angĩ kũvĩvw'a ta manaĩ ma ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, is not a simple thing for this community, this community of ours. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station, wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe. Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana ithokoo syonthe inakũsĩĩwe ta inaĩ mbange, akwongela ta ĩtambya ya kũingĩanĩsya ndongoi na ene nthĩ na mũno atongoi ala mateũkwata mbau serikali. Vyao viongozi wahangaishwe. It is an onslaught on this community. And I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, all police officers wameitwa wahangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua in Ol Kalou, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, hawajulikani. Ati ndio washike huyu Methu. Huyu Methu anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati coup, ati ilikuwa coup ya kupindua rais, ni kitu wanatafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened 1982, after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuhangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Nake minista wa tene Fred Matiang'i oneena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Thika kũya kauntinĩ ya Kiambu nũwetie atongoi ma serikali ta meũvalũkĩa ene nthĩ kwa kwĩthĩwa ũtongoi woo wĩ mwonzu na mũno ũtũla mũtĩ minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu wa kufanya makosa kama haya. Sasa sio wakati wa kulaumiana tafadhali. Sasa tuende kwa kazi. And these leaders wajue kwamba all of us, the citizens they lead, sisi tunataka kuwasupport wakitafuta solutions kwa nchi yetu. Wacha sasa tuwache hii maneno ya kuongea ongea eti, oh, nini, siasa nini. Elections are 26 or 25 months away. We can't now spend all our time on that and the country is burning. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Atongoi ma Kenya Kwanza no maendee na kũvũa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla meũweta ta ũendee na kũĩmĩa ũteti wa kĩmbaĩ. Maineene isionĩ ilĩ kĩvathũkany'o, Lurambi kauntinĩ ya Kakamega na Kapsabet kauntinĩ ya Nandi, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet, nĩmoloota Gachagua maimũweta kũvũthĩĩa maandamano ma kũleana na silikalĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Kũya Kakamega Western, Lurambi, nguthu ya ateti ma Kenya Kwanza ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe nĩmakwatiwe ĩngĩ, vaa makĩtwaa ũtavany'a wa kũkitana na ũkabila nthĩnĩ wa kĩla kĩkwonekana ta kwenda kũvosya mwaki ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet, mũtetheesya wa mũsumbĩ, nemo me mũsitalĩnĩ wa mbee. Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umwombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pastor, lakini ukimuuliza bibi yako ni pastor gani, hajui. Hata pastor mwenyewe akiulizwa kanisa yako, hana kanisa. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui, hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee, tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka, jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte vaa, ala nĩ ayumbe, makĩonekana kũmakwata mbau. Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri. Hata Bishop, wewe umesema leo barabara yako ile ambayo C41 inawekwa lami. Farouk Kibet ndaatha andũ ma Western kana me vakuvĩ na ũsumbĩ na kũmenda kwa oyu kũmũkwata mũsumbĩ ũla wĩvo, President William Ruto, mbau. Baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi Wakalenjin, Wakikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. O ta ũu makĩenda atavany'a kũtavany'a ũvoo wa ũũmwe na kwĩvathana na kwenda kũkwata mbau kĩla meũkĩta ta ũtavany'a wa ũkabila ũla ũtwaĩiwe nĩ mũnini kana ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. As you engage with other church leaders from other churches, please implore on them to continue speaking to Kenyans in a way that unites all Kenyans. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi, nawauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kwa mwaka wa kelĩ kĩatĩnĩsyo, amũika ma Gen Z nĩmaneyumĩlilye mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na mataũninĩ ma kaũnti ingĩ mbee wa 20, kũtata kũlilikany'a anyanyae ala matiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Mũthenya ũũ wa matukũ 25 mwei wa thanthatũ nĩ ũmwe ũla wambĩĩe kwĩyandĩka kalendanĩ ka nthĩ ta mũthenya mũnene wa kĩhistoria ũkalilikanawa nĩ amũika aa kĩla mwaka, silikalĩ ya oyu yenda na ĩtekwenda. Na o ta mwaka mũvĩtu, silikalĩ yĩtũla mũtĩ andũ ana kwa kũvangĩthya kĩla yĩkũweta ĩnaĩ ĩtambya ĩsole nesa ya kũtata kũmũng'uthũla President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Maandamano ma mũika wa Gen Z kũlilikana kĩĩo na ikw'ũ vamwe na maũmĩsye ma anyanyae mĩtitianonĩ ya mwaka mũvĩtu nĩmanesie kwaka ndala na kwĩkinĩa kwanza o mũno. Wakatatũ ũũ ũnavĩtie, mũtĩ wa maandamano aa ũthiĩte ikw'ũ 19 na andũ 531 matukwa na maũmĩsye mai, vala 15 meĩsilw'e kwĩthĩwa matesĩkĩe kũla maĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na livoti ya mĩtũkĩ ya mũvĩa wa silikalĩ wa Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR. Mbee wa andũ ana nĩmanatiiwe nĩ thayũ kumana na maandamano aa kaũntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makueni. Polisi wĩa woo nĩ kũkwata mũndũ ũla watũla mĩao, lakini ti kũkĩta kũtũwaĩa syana, nũndũ mũi na watho o na ũmwe wa kũaa mwanake kana mwĩĩtu kana mũndũ yeyote. Maandamano ma mwaka mũvĩtu maĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Ateo mwaka ũũ, ũneenany'a wa maandamano aa ũnaĩ mũthanthangu. Vanaĩ na kũumanĩa syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte, vamwe na kĩĩo kya kwaa na kũawa kwa ene nthĩ mokonĩ ma maovisaa ma volisi katĩ wa maũnungunĩsyo angĩ kauta. Nĩ maandamano ala vaa mũsyĩnĩ Ilovi manesie kũlikĩlĩlwa nĩ mĩkola, ing'ei na mbũlĩli, matuka manene vamwe na maviasala manini manini maivunzw'a na kũng'ewa sanzũ mũthenya keteme kya kũsaany'a nĩ kana ona isese sya volisi, koti, vamwe na maovisi ma silikalĩ isionĩ kĩvathũkany'o nĩmanavĩviw'e mũthenyanĩ ũũ. We lost the Kikuyu Law Courts. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. Na kĩĩ nĩkĩetete ũthatu mwingĩ kuma kwa anyanya ma President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga silikalĩnĩ ya broad-based. Meweta aa nĩ maandamano manaĩ mavangĩthye nĩ ũlei na manaĩ na kĩeleelo kya ũimũnĩ kya kũvĩndũa silikalĩ kuma mokonĩ ma President William Ruto ũvathũkanu na katiba na mĩao. It was not a Gen Z demonstration. It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker. And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. We are asking the Inspector General of Police. It cannot rest at this. If you look at the trajectory of violence and destruction that visited, you can associate that violence with a particular politician. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile, simama na wewe mwenyewe utafute watu, tupige wewe kura. Kusema wewe utatoka, utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. The government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini. And if it's a question of terms, The constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? The constitution already provides for those terms. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people. Na nũndũ wa wetwa vethĩawa vata kwĩtetea, ndongoi sya ũlei nilũmĩlĩĩlye iyĩsotelemw'a na matĩsya ma kwĩkĩwa mbĩnĩ o na vanini. Meweta vaina mwene nthĩ o na ũmwe wĩna wendi wa kũmũvetanga President Ruto kuma kĩvĩlanĩ vathũkũmu na mĩao. Ĩngĩ meweta atongoi vamwe na mboleli ila inatũmĩkie kũvulũka maandamano aa ma mũika wa Gen Z mwaka ũũ nĩsyĩsĩkĩe nĩ silikalĩ nesa vyũ. That the leaders who have been quoted to incite violence are all part of the Kenya Kwanza regime. It is interesting to note that none of these individuals have been summoned to write any statements in any police station and to explain why they're inciting violence. The people of Makueni know that I don't pay goons to do anything or I don't pay people to go to maandamano. Maandamano is a voluntary thing. Was Rigathi Gachagua all over the whole country, wherever, where the demonstrations took place. No one is interested to take power through the back door. This government will be removed constitutionally, and that is clear. They are counting their days and they know the date of election. I saw him very mellowed, crying, "Oh, people are saying Ruto must go. I need to understand how I need to go." President, don't throw the ball back to us. Kenyans have decided you'll be one term, you'll go. The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot in 2027. And I don't think anybody wants to overthrow William Ruto. All this nonsense that there was a coup, oh, they wanted to overthrow William Ruto, it's all nonsense. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata watu. Yeah, if you have facts about the, you are saying so and so is funding this, so and so is funding, why are you telling us the story? It is now enshrined in our country's history that the 25th of June, going forward, is a day that Kenyans will be looking at as one of those public days that we honor, like Madaraka Day and other days. Na yu silikalĩ nĩyendee kwĩvĩta kũsonga ũu na mbee, yĩthĩwa yĩitũmĩa kĩthũi kũminana na mwene nthĩ w'onthe ũla wĩ maandamanonĩ na ũkwĩkĩa mũisyo thayũ wa mũsikalĩ. Mwamũlo wa ene nthĩ kwathwa nĩ maovisaa ma volisi nũnenganĩtwe nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi, anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi? Na President William Ruto nũnengete makovoa wĩkĩĩthyo wa kũmaseseea o na kyaũ kyakĩtĩka. We cannot have a country where criminals are running after police officers. I am going to stand for every man and woman in uniform who is doing the duty of securing our families, children and nation. Ũũ nĩ ũneenany'a ũla oyu ũendee kũete kyeva kingĩ kũkonya ũtongoi wa silikalĩ, na mũno mũno kũkonya ũseseei. What I got from that is that President Ruto has ordered the killings of innocent Kenyans. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin mwaka. Na ĩndĩ kwa ũliku kũkonya livoti sya kũmbĩ ya siasa wĩtha ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Maũvoo asu nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini na twambĩte ũthi ũthyũmũonĩ, na mbosisya amwe katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, tusimlaumu Gachagua kuhusu maandamano, bali serikali iwajibike kukomesha ghasia kwa njia inayofaa. Nĩ Bernard Mwenze kuma Mbooni. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ mũtĩsya Kakene kuma Kayata. Mũsumbĩ nĩwaĩle kwĩthukĩĩsya amũika na Ũkamba twĩsĩ Kalonzo wa Musyoka. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Lilikana kumya mawoni maku o naku kwĩsĩla mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, kwĩsĩla ũla wa YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma serikali yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ ona ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Serikali ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Twĩsonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwĩtha na kĩkono kũnyaĩĩkya maũthũkũmi na mĩlatĩ ya maendeeo. Aiweta nĩwĩthĩĩtwe aivatha isio sya Ũkamba na kũmwenda kũany'a maendeeo kwa wĩananu vamwe na wĩananu wa ilovia sya silikalĩ sya kaũntĩ kana silikalĩ sya mũtiũkũ. Aineenea ũthaithinĩ Mavolonĩ, Wavinya nĩwathingĩlĩĩla vata wa mawalyũku nthĩnĩ wa ngava sya silikalĩ, ayasya Akenya mena mea ma kwĩtha na ũtongoi ũtwaĩĩw'a kwa umĩlu na wĩananu. Brian Mwendo na ĩlivoti. Mwandu Wavinya aelesya kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩĩtwe na ũleelu mũnene kwĩvo kũlea kwĩanĩsya mavata ma ene nthĩ. Aimwenda President kũkunĩkĩla ũtongoi wake na kwĩka maũvandĩlĩku mĩveanĩ kĩvathũkany'o nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya onthe ala me maovisinĩ ma silikalĩ nĩmatongoesya ene nthĩ kwa nzĩa syĩ na wĩthĩanu na wĩananu. Hawa vijana, na nataka kumwambia rais, hawa vijana, these young people, the Gen Zs, are asking you, Mr. President, number one, reform governance systems in the country to make it fair and work for all of us. Kingine, wanasema, stop the insensitive and reckless officers who, when they speak, hurt the public. We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi, anaharibu. Tunaelewana? Akifungua mdomo hivi, anakuharibia. Vaa Wavinya aikosoa maũneeni ala methĩĩtwe mayumwa nĩ amwe ma maofisa ndevenĩ nene ya ũtongoi wa nthĩ, aitalany'a maũneeni aa ta ma kũingĩanĩsya Akenya. Mwandu Wavinya ayonekana kwelekelya ũneeni wake kwĩ minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen, aimwenda kwĩtha ayumya ũneeni wa kũete ũnyanya katĩ wa ene nthĩ na maofisa ma volisi, ĩndĩ ti kũete kĩmena. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public, and the public is very sensitive. Ukiongea kusema kitu, ongea kitu ile ya kusaidia, sio kitu ya kufanya watu wagongane vichwa. Tunaweza kuongea kitu, sasa watu wakiona askari, wanaona askari kama ni adui. Na wao raia wakiona raia, askari wakiona raia, wanaona raia kama ni nini? Ni adui. But these cops are our brothers and sisters, isn't it? Wametoka huku kwetu, na hawa vijana wako nje ni ndugu zao na ni dada zao. What should we do as a country to try and forge and listen to these people so that when our people see each other, they don't see each other as enemies? Kavindanĩ kau, ngavana Wavinya nĩwamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũnenga kanisa mwanya wa kũmĩkosoa, vala waweta kana kanisa noyo ĩtiele mwanyanĩ wa kũtetea Akenya na kũtũngĩĩa mĩendele ya mũika. Na niambie kanisa, you are the voice of reason. The church should always be the voice of reason. Sasa mabishop wanaambiwa wanasupport hawa vijana. Let me ask you, the church, these young people need the clergy more than anybody. Wale wanaweza kulainisha hao vijana ni the clergy. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule easya kana kwĩnũka kwa President William Ruto nĩ ũndũ ũte wa kwananga ĩvinda, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ, vala yu Mule wenda President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki kwĩvetanga ovisinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũnenga ene nthĩ ũthei wa kũsakũa atongoi angĩ ala mena wendi wa kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Sacred Heart Ngũlũnĩ, mũyumbe Mule nĩwaumanĩa vanene kũawa kwa mũika wa Gen Z ĩla meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Aiweta Akenya nĩmanoetw'e nĩ wĩtĩkyo wa nthakame kĩla ĩvinda mokonĩ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana President William Ruto akĩlĩtwe kwĩlitĩa kũkonyea kũkũlwa nĩ Akenya kwĩveta ũtongoinĩ kana kwĩnũka. Mule aiweta kana kĩlungu kya 146 kya katiba ka Kenya nĩkanengete President mwanya wa kwĩvetanga kĩvĩlanĩ ethĩwa nĩwaemwa nĩ wĩa. Unalilia Wakenya, wanakuambia Ruto must go, na ukauliza swali, how will you go? I want to respond to you direct today nikiwa Matungulu. Because stop burning your head on the sand. Kenyans can tell you how to go home. And I want to tell you today, soma katiba vizuri sana. kipengee ya 146 inakupatia njia ya wewe kufunga virago na kwenda nyumbani. Na kifungu ya 146 inasema hivi: you either die, you can resign, or you can be incapable of running this government. O ĩngĩ, mũyumbe ũyũ ayongela kana ũũ nũndũ ũtonyeka kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na wa mbee kwĩveta kĩvĩlanĩ kana ũtongoinĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, tewe nĩ President mwene na spika wa mbunge ya katĩ kwosolela ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya ngwĩa mĩthenya 60 na Kenya kũnewa mwanya wa ũsakũa ũtongoi ũngĩ mwaĩlu. The formula of how you want to go on with this, please ask your deputy appointee, Deputy President Kindiki, to resign. Because under the constitution, you are supposed to allow Kenyans to elect their own deputy president, the way Rigathi Gachagua was elected with you. Once Kindiki resigns, resign yourself as per the Article 146 of Kenya Constitution. And Kenya will be free to hold new election under. Na katika hiyo kipengele, it says, if the president is not there and the deputy is not there, the Speaker of National Assembly will take reins of acting president for 60 days and will organize peaceful democratic election for the new president. So don't ask us how we will go home. I've told you. Ĩngĩ ayumanĩa kũawa kwa amũika ala methĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo, aiweta kana kwĩvetanga ũtongoinĩ kwa President William Ruto kũkatetheesya kũsũngĩwa kwa kĩo kya amũika ala matethukĩĩwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Na nthĩ vala yĩĩ, twalea ĩsisya, very soon we will not have a country. William Ruto resign today to save this country any more bloodshed of killing of our kids and our youth. The young generation, they are coming out of the street. You don't require rocket science. When they tell you, you must go. Please, get the easiest way and give Kenyans a break. I want to assure you, Mr. Ruto, my friend, resign early. Don't wait for one term to find you. Resign early. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, nĩwenda President William Ruto kũeka kwĩkanĩsya ndeto na amũika ma Gen Z, na vandũ vake ayonany'a ũtongoi mwaĩlu kwa kwĩkĩĩthya mũuo kwĩsĩla ũneenany'a. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi Mbitinĩ nĩ Kitui Rural, Ngilu nĩwatũla mũtĩ vanene wũaani wa amũika ma Gen Z maandamanonĩ, aikũlya Ruto kwĩtha kĩtuĩ kya kũĩmĩa mũuo. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi Kwea Mbitinĩ, wodinĩ ya Kisasi Kitui Rural, Ngilu nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto aeke kũtongoesya nthĩ ya Kenya kwa kĩthũi, vala aweta mathĩna ala mevũĩlĩte Akenya maĩsa kũminwa nĩ vinya wa kĩthũi nthĩnĩ wa ũtongoi. Ngilu enda President William Ruto aeke kũsindana na amũika ma Gen Z na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo va nthĩ ya Kenya mayenda methukĩĩsw'e vamwe na kwenda umĩlu nthĩnĩ wa ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. Ithyĩ nĩtwĩsĩ andũ ma siasa kana andũ ma makanisa, ũkakw'ĩĩa wĩanĩ wa Ngai kana siasanĩ, ũu nĩ all right. Nũndũ wĩ vo wamanthie. Wenda malanga, nĩwe wĩthongaa kyaũ? Yu ĩ twana tũũ twitũ ĩ, aĩle kũaa asiasa, Amwalika, Angilu, Akalonzo, na ala angĩ me siasa. Nasyo syana nini sya sukulu syĩkw'e kyaũ? Kyu tikyo twamanthie Kenya. Ĩndĩ ũũ nĩwaweta kana President William Ruto kũsindana na amũika kwĩsa ũmina mathĩna moo, vala wamũkũlya aeke kũthimana vinya na amũika ma Gen Z na aimanza atongoi ma kĩũteti ala mena mongo ma kĩũteti ta ngilũ athimane vinya namo na ayĩekana na amũika ma Gen Z matwaĩĩsye haki yoo ya kĩkatiba kwa mũuo. Ona wĩ mũtongoi, ona wĩ mũnene, nĩwĩthukĩĩasya ũndũ andũ mekwĩthukĩĩsya. We nĩ ĩthe wa syana wĩkũ wĩtĩkĩla akakoma na syana syake na yĩka iitetany'a ũtethyo wa kũlya mũtetany'o? Ve ũmwe ũtonya kwĩka? Na nĩũkwasya President waitũ ethwe e reconciliatory. Nĩnĩthĩtwe ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa mũno. Na nĩngũlilikana ĩvinda ya Kibaki, andũ maiitwa nesa, syana iisoma nesa. O kavindanĩ kau, Ngilu nĩwongela kũweta syĩko sya ũteki wa nyali ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya syumanĩte na ũtongoi kwĩthwa ũte kwenda kũtavw'a ũw'o vamwe na kũvũthĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Nĩwakwatĩlĩla mũuo vaa nthĩ ya Kenya kũsyokea na ũvaka ũneenany'a wĩkwe katĩ wa amũika ma Gen Z, silikalĩ na atongoi ma makanisa. Nĩ andũ onthe mamanthĩwe nĩ kyaũ? Nĩ kũmathĩny'a na atongoi na serikali ĩkaelewa na ĩkeka ũndũ mekwasya kwĩka. Ĩndĩ ti kwasya mbingĩ itwĩe na twĩka ũndũ mwĩw'a. Kenya nĩ kĩndũ ĩtekyo. Twĩthukĩĩsye ũndũ mekwasya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Akenya nĩmendeka kũkwata mbau maovisaa ma volisi kavindanĩ kala matwaĩĩsye wĩa woo kũseseea nthĩ ya Kenya. Nĩ ũkũlyo ũla waumwa nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, ũla waneena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya ala me nthĩ sya nza, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Abuja, nthĩ ya Nigeria. Musalia nĩwathingĩlĩla kana maovisaa ma ũseseei meyumasya vanene kwĩkĩĩthya mũuo wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, aikũlya ene nthĩ kũkwata mbau maovisaa aa. Minista ũũ, ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, nĩwathuthya ene nthĩ ala mekalaa nthĩ sya nza maithũkũma ĩngĩ kũtũma mbesa na kwĩkĩa viasala nthĩ ya Kenya nĩ kenda silikalĩ ĩendee na kũtetheka, kĩndũ kĩla kĩkwaĩlya vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Some of them are your relatives as well. Some of them are your brothers and sisters. Yani, these young people are also our children. Yes. And they have the responsibility of ensuring that there's security in the country, whether within the borders or even internally. They also have to face this. So we also saw unfortunate incidents where also some of the security personnel were injured, harmed, put in harm's way because the people who said they were protesting transgressed and went beyond what is envisaged in the constitution and became violent. So there were losses on both sides. There were injuries on both sides. And we also had a few extremists who actually raided police stations and walked away with the ammunition. That is not a peaceful protest. That becomes something else. And it needs to be looked at in that context, because we don't know what will happen. We don't know. They have to start tracking who may have taken those arms, and are they in safe hands, or what kind of hands are they in? Because they could be used against somebody else elsewhere. Now, was it a protest, or was it by design? Ovisa ũmwe wa volisi kuma mũvĩanĩ wa AP kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩwatonyanga mwanake ũmwe tũvyũ kauta mũtwe na moko mayũkitanĩa mũndũ mũka vala mwanake ũũ waithoketw'e nyũmba kwa mũndũ mũka ũsu mbee wa maovisa kana mbee wa ovisa ũũ wa volisi kũmavithũkĩa nyũmbanĩ ĩsu. Nĩ kĩko kĩla kyaumanĩwa nĩ MCA wa kĩthimanĩ Paul Mwanzĩa Mũli, ũla woosa ĩvuso ya kũtwaa mwanake ũsu sivitalĩ wa Matuu Level 4, vala mwanake ũsu wasya atonyiwe nĩ ovisa ũsu amũvithũkĩa nyũmbanĩ ĩsu, vala mũndũ mũka ũsu ũtolokile ĩtina wa kĩsanga kĩĩ. Nĩngomete. Kĩvindũka nyie nĩ kyaũ, kũmũtonyea kyaũ, akatũ. Kwoou nĩthaũna kĩla kĩendee. Alikile nyũmba, nona mũndũ awete kwete kyaũ, ena mũtĩ ũngĩ ekwete angũnĩla vaa mũtwenĩ. Vau nesa mũno ũndũ vaendie. Vai ũndũ ũngĩ wĩna thĩna, ndĩsĩ nĩ Ethĩwa nũndũ ambie ũsukula nĩ mbaa nake na mũndũ mũka ũsu ethĩa nĩ kyaũ. Kyakwa nĩkũlya ana silikalĩ ĩtũtetheesye mũno nũndũ asikalĩ methĩĩtwe, nĩmo methĩĩtwe mainyamasya raia mũno vaa Kĩthimanĩ. Kwoou kwa request yakwa nĩ request mũsikalĩ ũsu ekĩwe nthĩnĩ kana osewe atũa. Nũndũ ĩmotũsumbũa mũno vaa Kĩthimanĩ na nĩkwĩtha mena nini, mena cheo mũno, kana nũndũ mananengiwe cheo mũno vaa silikalĩnĩ metw'ĩke nĩmoshoot kana kũaa. Nũndũ mũsikalĩ ũsu ndiona ũndũ ũtonya kĩmwana kavyũ, tũvyũ twĩlĩ kyongo, which means eenda ena nia ya kũmũaa. Ithyĩ tweta silikalĩ ĩtũtetheesye. Within 12 hours mũsikalĩ ũsu alea kwosewa atũa, ithyĩ wananchi nĩtwosa sheria mokonĩ. Nĩnoosa atũa ya kwosa ambulance ĩla mwene vaa ya county government ya Machakũ, na ya respond mĩtũkĩ, twamwete sivitalĩ. Yu ndatĩka ĩno ngũneena, nĩneena nĩ Matu level 4. Kĩla ngwenda kwasya, silikalĩ ĩmanye kĩndũ kyonthe kĩ Kenya ĩno ti kyoo. Na kũlingana ũndũ vaendete, nĩ ta mendie ũvanga nĩmesa ũtwosea mbaka iveti sitũ. Na hiyo hatutakubali. Nĩneena ta mũtongoi wa Kĩthimanĩ ward. Hiyo sitakubali. Mũsikalĩ ũla twĩsa ũcollide aithurumu ana andũ makwa ma Kĩthimanĩ ward, nĩw'o ũkũmanya ũndosa nĩ woo. Na nĩenda ũnengana only 1 hour. Only 1 hour. Mũsikalĩ ũsu enthe nthĩnĩ, na ema enthe nthĩnĩ, ithyĩ andũ ma Kĩthimanĩ ward nĩmatongoesye ta MCA woo. Nĩtũũthi tũmũkwate, na tũmwovany'a makanda, na tũmũtwae volisi, na eka volisi, nĩ make sure twaema ũkwata fair justice. Twĩmwova ĩngĩ, tũmũtwae mbaka AG kũũya wĩ Ilovi. Aeke ona ta wĩ vaasa, AG. Nĩtwaĩa na twakũlya mũsikalĩ ũsu ovwe, na aitwawa kotinĩ ũnĩ, na ũnĩ andũ ma Kĩthimanĩ tũkombana kotinĩ, twone kana nũtwaiwe kotinĩ. Ĩndĩ tũtamĩte kwinĩĩa vilingi wa maũvoo, Boni Mũsaũ easya silikalĩ nene yaĩle kũthũkũma Akenya onthe kĩla vandũ nũndũ twĩvaa koti ithyonthe. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV Akamba tũneene na wasya ũmwe ĩvinda yavika ũtongoi ũke Ũkamba nĩ ngũmbaũ ya mwĩkĩĩo ĩkũtha mwanandanĩ. Na ĩngĩ ũngĩ akasya onaku mũle wĩnũke nĩwaemiwe nĩ wĩa Matũngũlũ, mũno mũno ngalĩko ya Matũngũlũ North Ward nĩ Mũtĩsya Kakene. Vau nĩvo twĩkĩa ngĩthĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Saa 3 nĩkwĩthĩwa tũisyokethya tũendee kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.